Warahmatullahi Wabarakatuh. Bairu ba Mukama naabatangira ndikugira nti, Obusingye bwa Mukama n'emigisha ye n'okusaasira kwe bibe ahariimwe mwena abatuhurikiize. Mbwenu Mukama okumwebaza kwe titukaaruha kandi nikyenda ngu buri kaire koona obe noomwebaza. Omu busheeshe bw'erizooba twayenda kwijutsya nabo kakye munonga ndikubanza naabatabaarusya omu bi murabiremu. Ebirungi n'ebibi byona ebiri omu nsi ya Mukama byona nibyetaaga obugumisiriza ahabw'okuba n'ebigyezo. Nitwenda kukwata aha ntanda ei twaragambireho bwahweire kwonka okwijusyana ngu okwijusyana nikugasira omwikiriza. Mbwenu aga n'amabanja agu ndikubanjibwa nyowe hamwe naiwe, agu ndikukubanja naiwe agu orikumbanja. Mbwenu omuntu mutaahi waawe naakwenza ki? Huquuqul Muslim ala Muslim, ngu obu n'obuvunaanizibwa aha Musiraamu n'Omusiraamu mugyenzi waawe, obuvunaanizibwa aha w'eishe-emwe n'ow'eishe-emwe mugyenzi we, obuvunaanizibwa aha muntu na mutaahi we. Obu n'obuvunaanizibwa kandi n'eibanja eri orikubanjibwa. Murungi we, ka tutege amatu mpora mpora n'ebicweka nka mukaaga haza nituza kubiraba omu bugufu. Eky'okubanza yaagira ati, Idha laqiitahu fasallim alayhi, ngu If you meet him, greet him with salaam, greet him with salaam, spread the greetings of salaam amongst yourselves. Ekigambo obusingye ni kikuru munonga, Ruhanga naakitwehanangiriza ngu mutaija kukyetamu ekiramutsyo kwonka, Oraire gye, ndaire gye, osiibire ota, obusingye bube naiwe, okakoma aho, kwonka kimanye ngu n'eshaara. N'eshaara n'eduwa nooba nooshabira munywani waawe oti, Obusingye bwa Mukama n'okusaasira kwe n'emigisha ye bibe ahariiwe. Waabumwendeza orikumushabira, haza nawe akugarurize aihire aha ntobo y'omutima. Nawe ati, Buzimazima ebi waanyendeza, obusingye n'okusaasira n'emigisha, naiwe bikubeho. Barungi mwe n'ekintu ky'enaku kushanga omuntu naakwendeza obusingye nk'obwiwe aho kaaha. Haza okahunama, nyowe tindikwenda salaamu ya nanka. Murungi we shi ka waatunga chansi okagihurira hati, obunaku ka buriyo obu oryayegomba kutunga salaamu y'omuntu ekakuburira. Obu oryayegomba oti hoona mazima naabura abangye abu mpangaire naimwe, hakagira owaija akanyakuraho akaanya kakye, bikakuburira. Mbwenu chansi egi waaba ogiine hatiiya, mwakura gye. Nikiba kiri eky'enaku kushanga abantu nibaraara omu ka emwe, omu rubiri rumwe, omu kikaari kimwe, omu kaanya kamwe, Eri emwe haza mutarikwakurana, ni kubi munonga. Mutoorerane esalaamu, mutengyerane obusingye, ahabw'okuba Omwegyesa Murungi naatugambira ngu abantu abarikutengyerana obusingye omu kushemererwa munonga, with love, mwine rukundo n'amashemererwa, Ruhanga naabasanguraho ebibi byanyu. Waakihurira murungi we? Ruhanga naabasanguraho ebibi byanyu. N'ahabw'ekyo okutoorerana salaamu nainga shi okwendezana obusingye otaakitwaramu nk'akantu kanguhi kwonka n'ekintu kikuru munonga munonga. Baasi aka kabiri yaatugira ati, Wa idha da'aaka fa ajibhu, ngu if he invites you, accept the invitation, baakweta murungi we, yetaba. Baakweta, yetaba, respond, ahabw'okuba okiine chansi y'okukweta. Iwe aho hariho abandi abari aha kyaro abu batakaayeta. Iwe aho oine omugisha gw'omutaano waareeba haine owaakweta, mwetabe. Yaakurarika ati ija oze aha mbaga yangye, gitaahe. Yaakweta aha mukoro gwe ngu haije eki mwagaaniira, ikiriza ahabw'okuba Ruhanga niiwe yaarabizemu yaakureebamu omugasho. Otakiine mugasho tibakaamweta, ari aha ncwamba za rufu, ariyo naarwana na rufu ye, ari aha cupa z'amaizi n'eshagama, ari aha bicupa by'omwika, oxygen, ogwo tibakaamweta kuramura ahabw'okuba ari ariyo naayeramura wenka, ari aha rutaro. Mbwenu iwe aho waaba okiine chansi y'okwetwa munywani waawe ngu naakweta, rugayo. Omwe aha bakyara baitu abarikutiina Ruhanga abuuza abuuza ekibuuzo kye ati, Mbwenu kyeka nyine embaga ei baanyetsiremu, naatiina ahabw'okuba egyo mbaga hariho abakyara beekoziremu akakundi kamwe akakoosi kaabo nibashutama omu position ei barikureeba emihanda omuhanda ogurikureeta omu bidaara. Mbwenu bo nibashutama hare barikweraata enjwara, obugaiga bwabo, barikugambuura, barikushekyerera abanaku, abooro abajwaire kubi. Mbwenu abo bantu omu mwanya gu barikushutamamu n'ogwa buri omwe weena ahu arikubaranzya nabo ahu barikureeba owaataahamu weena, reero bamugambeho. Ati egyo mbaga yade baanyetsire, kwonka naagira obwoba bw'okugitaaha ahabw'okuba ninza kuburwa obusingye. N'ekigambo kikuru munonga. N'amazima baakweta yetaba, nooba oine eibanja ry'ori owaakweta kumwetaba okataaha embaga ye. Ngu kwonka embaga waagitaaha oshemereire kuba nooza kushemererwa, n'oriya owaakweta areebe ku oshemereirwe buzima ku waaza kushemeza omukoro gwe. Mbwenu waaba noomanya ngu egyo mbaga toraagitungiremu busingye, otasiiba ogigiiremu. Gireke otagizamu. One, ku oraabe noobaasa kwetantara ebi bikorwa bi barikukora, Naiwe otabaase kuza omu rugambo, omu kuyaaga baataahamu, okureeba nanka oku yaija, yaija na bodaboda, yaija naayevuga, baabamuvugire, haine ou ari nawe, kwonka ajwaire ata? Haza okamureeba kuruga aha ishokye mpaka aha kagyere oku ari, okamugamba, ahabw'okuba omu mbaga ebyo bintu nibibamu. Yaagira ngu egyo mbaga ngitaahe nainga ngireke? Burungi we, waaba noobaasa kwerinda ebyo, okaza omu mbaga egyo mikoro Ogwo, ogwo, egyo guruupu, egyo kampuni, ako kakundi otakeetabemu k'okuyaaga, k'okureebuuza, haza okaremwa n'okusaara, karereere. Otazayo egyo mbaga otagizamu. Kwonka waaba noomanya ngu buzimazima nooza kwerinda otwarwe ekyakutwara obe nikyo waahikiiriza, obe nikyo waakora, noikirizibwa kwetaba omuranga gw'omuntu owaakweta. Kandi ekindi barungi mwe, omu mbaga zi barikutwetamu, nikyetaaga ngu tugyende turi abantu ab'obuvunaanizibwa. Reka kugira oti reka n'abaana mbatware, okatwara n'abakozi, otaayayisa n'omugyenyi okamugira oti mbwenu eri izooba tindaateeke, mugyenyi ija tugyendane omu mbaga, nawe okamutwara. Ninga hati orikureeba ngu nitubatwara engutuka. Kandi waaba ori omukyara, okimanye kurungi ngu embaga ei bakwetsiremu nooteekwa kushaba orusa. Waaba oine ou orikushaba orusa omuka, na muno muno okiine omushaija waawe, nooteekwa kumushaba orusa. Waaba otamwine, oine kugambira abantu bu ori nabo ku waakanga omu mbaga omwo. N'ahabw'ekyo barungi mwe, embaga ezirimu okujooga Ruhanga, okuhindura aha njwara, aha mireebere n'engyenda n'engamba, egyo mbaga neeba etaboneire. Waaba noomanya ngu nooza kuhitsya obwire ahabw'okuba haine abamwe abu orikushanga naashohora emirundi nk'ena etaano, oyebuuza naarwara omunda shi yaaba ki? Ahabw'okuba naayenda ngu ahigike entebe ashohore agaruke bamureebe bamubare oku ayemereire. Ngaaha murungi we, eby'ensi ebi tureebire ni bingi, naiwe oku ojwaire okwo Ruhanga nikwo akukundiire, kwonka kutari kugira ngu obonabonese bagyenzi baawe. Omuri bate yaakugamba oti, Ee, ijira kuri, osindike. No, please. Embaga n'ey'okushemererwa, owaakweta kureeba oku oshemereirwe, n'owaija atunge obusingye. Abakyara mushabe orusa, Mushaija we naiwe otaagyenda wenka, kandi yaaba kandi eri eyaawe wenka, nawe omugambire oti ei naaza n'oku n'oku. Yaagira ati eibanja erindi eri twine, reeba, Wa idha stansahaka fansaha lahu, and if he asks for advice, give him sincere advice. Murungi w'omuntu ku arikushaba obuhabuzi, muhabure obuhabuzi obuhikire. Otaija kugira oti ahaa naakubona. Naiwe waija kunyehabuzaho okamuhabisa, okamushuka, okamutomeza, ngaaha murungi we, naiwe noobaasa kushanga waayekorera kubi, waayetomeza. Iwe orikugira ngu waahabura ogu kubi waamuhabisa, haza oshanga naiwe kyaba nikyenda kukugasira, naiwe waayekorera kubi. Omuntu ku arikushaba advice, gimuhe erikuruga aha ntobo y'omutima. Burya obuhabuzi burungi ahabw'okuba omu nsi ei turimu n'okuyambayambana. Barungi mwe tugume tuhaburane, tuyambayambane. Beitu tubanze twijukeho enyimaho. Nimwijuka omushaija owaagambirweho ngu akaba ari enkozi y'ebibi, yaahika aha rurengo rw'okwita abantu 99? Baamugira ngu, Haza oyeteise otakabugaine Ruhanga waawe, ahabw'okuba ezo mbeera zi waagyendamu w'okugyendera aho n'enaku. Omushaija yairuka naaza kuronda obuhabuzi ahu yookubaasa kukirira. Yaabugana omushaija ajwaire kurungi omu muhanda, yaamwebaza ati, Sebo tonyamba, nyitsire abantu 99 gyerekaho n'ebindi bibi bi ntakaakushoboorora ezi shaaha. Obwo aine n'ejambiya omu ngaro. Tongambira, Ruhanga akansaasira nkira. Yaamugira ati, Ee, ee, ati hoona 94. Reero iwe oine amatsiko g'okusaasirwa? Ati, Aaha, ati ebyawe ni bibi. Ati, Mbwenu kyabaire ekyo, ka nkugyerekeho. Yaakora eigana hati, yaahitsya abantu kikumi. Waareeba murungi we nku kitari kirungi kufa kweta omu bigambo kugarukamu ebigambo bi otarikumanya, otaryetaasya omu nshonga z'otaineho kumanya. Kandi kugambira omuntu oti eki waamuza tindikukimanya ti kamogo. Tokaaba waarugaho ekitiinisa kyawe. Yaagumizamu yairuka yaashanga ondiijo omu maisho yaamubuuza esha manya obwe ejambiya hati eshagama eriho neetoonyoka. Yaamara kumwita owa kikumi. Sebo, nyitsire abantu kikumi. Owa kikumi naamwita hati edakiika nkye zaarugaho. Ninkushaba ngu ongambire. Nimbaasa kusaasirwa? Omushaija yaamugarukamu ati, Ruhanga naasaasira ebibi by'omuntu n'obu gwokuba nigwingana omusheenyi gw'aha nyanja. Ruhanga n'omusaasizi. Omuryango gw'okusaasira obu gukiriho, iwe gumizamu oyeteise ati, Kwonka abantu kikumi abu oitiire omu kyaro omu, kifurukemu, za ahandi, ahabw'okuba n'obu okuba nooyeteisa omu maisho gaabo, nibateekateeka ngu noobaryarya nooyenda kwita owa 11. Omushaija yaagumizamu yairuka, okwo niyo Ruhanga yaamutwariire. Mbwenu waareeba ngu omuntu kufa kugarukamu ekibuuzo otakyetegwire, otabandize waayeshwijuma, noobaasa kwereetera akabi. Omuntu yaakushaba advice, gimuhe. Yaakubuuza ekibuuzo orikukimanya, kigarukemu kurungi. Eki otarikumanya, otakigarukamu. Mugambire oti, Ekyo tindikukimanya. Kwonka yeyongyere omu maisho, noobaasa kutungayo ondiijo muntu. Murungi we hurikiza, yaagira ati, Ngu wa idha. Wa idha atwasa fahamida Allah fashammithu, ngu omuntu yookuteera omwesyamuro akatendereza Ruhanga akamusiima akahimbisa Mukama, mushabire mugarukemu. If he sneezes and praises Allah, say Yarhamukallah, may Allah have mercy on you. Omuntu yookuteera omwesyamuro Akimara akahimbisa Ruhanga, akamutendereza, naiwe omuntu ogwo omugarukemu, omuhuumurize orikumushabira oti, Yarhamuka Allah, Ruhanga akutemu akuteeremu omugisha, embabazi za Ruhanga zibe ahariiwe. Ekyo n'ekigambo kirungi. Mukama Ruhanga naatugambira arikugambira Entumwa ye Ow'ekitiinisa Nabbi w'aha muheru Sallallahu Alaihi Wasallam ati, Naashemerererwa ekikorwa ky'omuntu kwesyamura akatendereza, kandi atamwa ekikorwa ky'okweyayamura haza orikugamba. Kweyayamura orikugamba ni bata? Oti, Haa! Ekigambo ekyo ni kibi. Waagiire kweyayamura, kwata aha munwa kandi ohuname. Gyezaho kwecwendeeka oreebe ngu waahunama. Kandi waayesyamura, Shara amagezi goona, oreebe ngu buzima tiwaayebwa, oyebaze Ruhanga omuhimbise. Okwebaza n'okuhimbisa n'okwawe Allah. Etsei, Alhamdulillah. Reero abakuri haihi ku araakuhurire, akugarukemu akushabire, akuhuumurize, Yarhamukallah. Waakireeba? N'ekigambo kirungi. Ruhanga akuteho omugisha. Ruhanga akusaasire akuhe omugisha, oyongyere naiwe otendereze Mukama. Ebyo n'ebigambo birungi by'abantu abarikutiina Ruhanga. Ago n'amabanja, naiwe obuvunaanizibwa obu ndikubanjibwa hamwe naiwe obu orikubanjibwa aha muntu mutaahi waawe. Ekyo kintu ky'ekyo kyamuhikaho nainga kyakubaho, gira oku waamuhuumuriza. Egyo n'emitwarize, emicwe y'abantu abatwire hamwe, y'abantu abarikutambura omu nsi ya Ruhanga. Twine amatsiko ngu nitwenda kumubugana Nyamuhanga owaatuhangire ebi byona atubuuze. Yaatwongyera kandi, Wa idha maridha fa'udhu. Hurikiza, if he falls sick, visit him or her. Munywani waawe ogwo ou otwire nawe, yookushaasha, mutaayaayire murambure. Ni kirungi ku oraataayaayire omurwaire otakaamuteerura. Waataayaayira omurwaire, mugaaniire ebigambo by'okumugumya. Reka kumumara amaani, reka kumutaribura. Ni kirungi kutaayaayira abarwaire oboolyaho chansi yaamutungiraho waija akugambire ekyamuhiho. Oboolyaho ari omu shaaha y'okuhendera. N'ahabw'ekyo ni kirungi okutambura kutaayaayira abarwaire ahabw'okuba ow'ekitiinisa Omwegyesa waitu Muhammad, obusingye bwa Ruhanga bube ahariwe, naagira ati omuntu orikutaayaayira omurwaire nainga kumurambura omu kasheeshe, Ruhanga naamutaho baamaraika 7000, basiiba nawe eizooba ryona bamushagatiire barikumushabira. Omuntu orikurambura omurwaire omu shaaha y'akeebazo, Ruhanga naakutaho baamaraika 7000, baraara naiwe bakushagatiire barikukushabira ekiro kyona mpaka busheeshere. Torikureeba ngu nitwefeereza ga obuteerondera na ba bodyguard? Kwerondera ab'okukushendekyeza, ab'okusiiba naiwe bakaraara naiwe bakushagatiire just kurambura omurwaire? Ii Ruhanga ni murungi. Naako kwonka kuzaho okamugaaniirira reero waaba oine ka sadaka okakamutsigira. Waaba noomanya kushaba okamushabira, okamuhuumuriza oti huumura. Oti reeba na Ayubu akaba arwaire kukira iwe aho, yaanuukire, ekyaro kyamutamirwe. Ahabw'okwesiga Ruhanga, Ruhanga Ayubu yaamukiza. Kaashwa iwe aho, naiwe Ruhanga naakutambira naakukiza. Omuntu ogwe muhuumurize otakamuteebura. Yebare. Yaamwongyera kandi yaagira ati, Wa idha maata, wa idha maata fattabi'hu, and if he dies, attend his funeral. Munywani waawe ku araamare kufa nainga mutaahi waawe yaafa, muziike. Ebyo nigo mabanja agu twine omu nsi omu. Munywani waawe otwire noomurambura, nimugaaniira, naayetsyamura nomugarukamu noomuhuumuriza. Yaakweta noomwetaba, waamweta akwetaba. Mbwenu obunaku ku burahika akarwara, mutaayaayire, murambure, muhuumurize. Yaagumizamu akafa, muziike. Ago nigo mabanja agu turikubanjibwa murungi we. Omuntu ku arikufa, nooyetaaga kumukoraho enki? Mutereeze, omuboneze. Yaaba ari owaamubanza abandi batakaijire. Ahabw'okuba eshaaha y'okufa, omuntu naaba naarwana na rufu, naarwana na baamaraika we abu atakareebahoga. Iwe aho abu otakaareeba, ajwaire amaisho ariyo naaharamba naakwata oku n'oku, ariyo naarwana na maraika rufu, iwe aho ogira oti hoona shi ka yaashandagurika. Omukwata, oraaza n'amaisho ge ariyo naakurasa amaisho kureeba omwitsyo gwe ei gurikutoora. Omukwate emikono, omurundarunda, mushemeze, owaafa ayashami, murundarunde akanwa, amaisho garaaze. Waamara kumuboneza, noobanjibwa okumunaabisa. Waamara kumunaabisa obundi yaayeshiisha, ee, noobanjibwa okumujweka emyenda mirungi ei araagyendemu, arizo turikweta esanda. Ku oraamare ekyo, noobanjibwa okumushabira, musaarire. Waamara kumusaarira, noobanjibwa kumuziika. Reero abari aha kyaro abaatsigara aho mpaho abanyabuzaare n'abamukwatsireho, noobanjibwa okubahuumuriza. Murungi we huumuriza abaatsigara. Otabooreka oti rufu egi eyezingire omu ka yaanyu neenda kubamaraho, tikwihaho shana mwamara kumpa nk'embuzi y'eibara rimwe, okatandika kugamba ebintu birengutukire okaragura. Manya oti Ruhanga niwe aha. Niwe aihaho. Niwe yaataire omuntu ogwo omu nsi omwo yaamuha endagaano, obwire bwe arimara omu nsi, kandi obwire bwe bwahika yaamuhumuza. Barungi mwe ebyo nibyo turikubanjibwa ahari nyowe naiwe ompurikiize. Tureebe ngu twaba abantu bari omu nsi egi turikuhingura turi abagyenyi, turi abahinguzi nk'abarikurosinga oruguudo, oruguudo ti rwaitu. Hariyo ebyoma eby'amaani ebirikurabamu, iwe aho magamaga reeba buryo na bumosho ogyende. Ensi ei turimu buryo na bumosho n'eha? N'amateeka agu waakwasiibwe. Shoma ekitabo kya Ruhanga eki yaakuhaire, hurikiza ababuurizi eki barikukugambira, reeba ebyahandiikirwe nibigamba ki, obone kutambura gye omu nsi ya Mukama, ahabw'okuba aha ti waitu, twine ahi turikuza. Ahi turikuza nituza kubuuzibwa. Hariyo amabanja agu turikuza kwihura, n'ebi ebi twagamba ebicweka mukaaga nimbibanjibwa, naiwe noobibanjibwa. Aho niho ndikwebariza munonga banywani baitu abarikutuhurikiza bakamara bakateera n'obusimu. Nyebazaho hariho n'abu ntarikumanya n'abu abatarikuumanya. Nambwenu hariho abanywani bangye abari Butooma okwo harimu ba Joab n'abandi abari Butooma tindikumumanya tarikuumanya. Za Kajara za nkahi. Alihamdulillah ninyebaza Ruhanga mwebare munonga. Mwebare kutukunda, mwebare kukunda obuhabuzi kandi naimwe mwebare message zanyu. Mbwenu ka mbasibirereho n'aka, ahanyima y'egyo message ei twagamba, n'aka kagireke. Munywani wangye ngu. Ensi egi waagikurata okagiirukaho, neekusiga. Ensi tokaagiirukaho ngu ogikwate, waagiirukaho neekusiga. Kandi ensi egi waagyebembera ngu ogyebembere, neekutomera. Hati waakumbuuza oti mbwenu nkore ki? Ensi gireke. Abaatubandize ku baababuurize ngu kwonka egi nsi mukagirabamu muta? Mukabaasa muta kuhangura egi nsi mukagirabamu muta? Baatugarukamu nibagira ngu ensi egi bakaba bagitaga omu ngaro zaabo batagite ha mutima gwabo. Agite omu ngaro ekyamurema yaamuremeerera agirekure. Ohuriire? Takaarwana nayo. Kimanye kurungi ngu ensi egi buri izooba hariho ekintu kirungi ekirikuza omu nsi. Nikyo orikureebera waaba ori aha mwanya nk'aha nooreeba eki kibonera. Okiba waaza kuhinga okoreeba ngu haija kandi ebisya, bakuha na puroguraamu za nyensakare ngu ziboneire kukira ez'eri izooba, ohurira waarurunkana. Ebiro bi waaba oragaine oti nibyo ndaamara aha ofiisi aha ngyende, ogira oti ngaaha, kuri naayongyezaho ebindi ebiro bishatu nkabanza naareeba akarikwija. Ensi ya Mukama nikwo etyo, etuura eri nuri-nuri, ekirikwija nyensakare kiboneire kukira eky'eri izooba. Ekirikwija bwasheesha kiboneire kukira ekya nyensakare. Mbwenu ensi nikwo etyo, toryabishahura byona ngu waabimarayo. Rya akakye aku oraabaase, ebindi bireke. Waagiirukaho, sipiidi yaayo tokaagibaasa. Tambura nayo nk'oku otambwire, haza ori rwagati yaayo. Waayenda ngu ogize omu maisho, murungi we neekutomera. Waayenda ngu ogisigare enyima haza ogiirukangeho, toraagibaase. N'ebyo bantu ba Mukama. Nimbagambira buriijo nti, Orikushutama aha atari nyowe rw'amahe nyenka, tiitwe barungi, kwonka naitwe nitushaba Ruhanga ku atuhwera. Ebitabo ebi ku turikuba nitushoma, ntungamu eky'okungasira nyowe n'ebiraagasire ab'eka yangye. Naiwe omuhurikiza, Ruhanga ayebare, akampa chansi egi, tiinye nshomire kukira abandi, kwonka yaayenda ngu eiraka eri rirabe aha, ahabw'okuba tayimu y'okubishoma ngiine, iwe aho noobaasa kuba otagiine. Haza ku oraabe ogiine, yongyerera aha kushoma kwawe omanye nti ebi turikugamba ti byaitu nk'abantu, n'eby'enkopa. Nikinkwataho, nikikukwataho. Bantu ba Mukama, abari omu ka abarikushaasha, ikiriza ngu n'ekigyezo nikiruga ahari Ruhanga. Huumura yehangaane, otagira ahandi ahi waaza. Munomuno otaaza omu mandwa, otaaza omu b'esaasi. Ori omu ka yaawe oshemereirwe buri kimwe kyona kiriho, guma omanye ngu ebyo byona n'ebigyezo bi Ruhanga akuhaire oinemu omugabo gw'abandi abataine. Ka nkome aho nkwendeze ebirungi, nkwendeze ejuma nungi, mbendeze okweyihamu rwango okeetaasyamu rukundo. Mukama ow'embabazi nyingi Rukiraboona, twakushaba twakutakira. Omu bigambo ebi twagamba aha Mukama, twabigamba ahabwawe hatari habwaitu. Mbwenu Mukama bikunde, bisiime, ahe enshobi zaazo otusaasire itwe nk'abantu. Abaabihuriire.